Buenos días. En primer lugar, dar la enhorabuena a Luis Azurmendi y al equipo de colaboradores por organizar estas jornadas, la publicación de la revista, de un modo tan riguroso por una parte y minucioso. Los que hemos tenido el privilegio de participar hemos visto cómo desde el principio ha estado encima de las colaboraciones, cómo tenían que aparecer, y en este sentido digo que felicidades. Y luego, en segundo lugar, darte las gracias por haber contado conmigo en esta participación, en esta colaboración. Para mí que es un privilegio trabajar contigo, pero también con las firmas que aparecen en la revista. Antes de entrar en el proyecto que es un poco, me hablaba de la bahía de Santander y la inspiración que había provocado en los poetas. Siempre se había dicho que Santander vivía de espaldas a la bahía y que últimamente, en los últimos años, las intervenciones que había habido en el espacio urbano habían hecho que los ciudadanos participaran más de la bahía de Santander. Yo creo que aún así, en los tiempos en los que estamos, digamos, de espaldas a la bahía siempre ha sido para los santanderinos una especie como de territorio apelativo. Yo creo que siempre la gente ha paseado por la Machina y según la época y las circunstancias o incluso la edad, la gente desde la bahía han ido por Reina Victoria, han ido hasta Puerto Chico, han subido hasta el Faro. Yo creo que es absolutamente un elemento fundamental en la vida de los santanderinos. José Hierro, al que vamos a citar después con los poemas, decía que era una bahía preciosa, la llamaba bahía de cámara, frente a lo que era una orquesta sinfónica, él decía una bahía de cámara. Y, lógicamente, un espacio como ese ha atraído o ha provocado al mundo de los creadores. Les ha inspirado en muchísimos terrenos. Se puede hablar desde el punto de vista de los cineastas, y entre ellos habrá que citar a Mario Camus, quien hizo un documental precioso. No me acuerdo ahora si era el programa ¿Conoce usted España?, pero fue un programa, un documental extraordinario que yo creo que está colgado en YouTube, y daba una imagen un poco distinta de la imagen que se tenía de la bahía de Santander. Yo creo que hay dos imágenes de la bahía. Una es la imagen turística, la imagen de las playas, la imagen del color azul del cielo, pero luego está otra, la imagen industrial, la imagen un poco más contemporánea. Mario Camus hace un documental precioso. Y una directora, una realizadora que hace una película maravillosa, que es Pilar Miró, en la película Verder. Esta está ambientada prácticamente en el entorno de la bahía. Pero además de los cineastas, ha habido fotógrafos que la han plasmado en distintos momentos. Recordamos, por supuesto, a Ángel de la Hoz y el inolvidable Pablo Hojas, fallecido hace muy poco tiempo, y Pedro Palazuelos, por citar tres nombres, del cual vamos a ver fotografías que son las que están justamente publicadas en la revista. Por supuesto que también los pintores como Gerardo de Alvear, que fue reconocido como el pintor de la bahía. Unos años más tarde, el caso de Luis Polo. Y ya entre los artistas contemporáneos, raro es quien no se haya acercado, y desde luego está con nosotros Domingo Lastra, que lo ha pintado muchísimas veces, pero uno de los pintoras también por excelencia es el caso de Gloria Turner, que se la reconoce también como la pintora de la bahía. Y también, por supuesto, novelistas. Y yo creo que hay cantidad de novelistas clásicos como contemporáneos, citar a Pereda, pero citar también incluso a Concha Espina, que en una de sus novelas, Santander, aparecía como Torre del Mar, porque desde su casa de Méndez Núñez veía las montañas y veía la bahía. Ahora que digo lo de estos, el caso sobre todo de Concha Espina, no siempre en los textos literarios aparece Santander con sus nombres, con los nombres que se describen. Uno de los que más escribió poemas sobre la bahía de Santander fue José Hierro, y yo creo que en ningún poema de José Hierro aparece bahía de Santander. Pero él, hablaré más tarde cuando aparezca la referencia a sus poemas, sus poemas siempre eran la bahía de Santander, y en algunas circunstancias aparece algún otro nombre. Pero por lo general hay algunos poetas que se ve claramente por la descripción que hacen, la luz que ellos están, digamos que, poetizando, y se ve que es Santander, aunque no la citen.
¿Y qué elementos de la Bahía de Santander aparecen en la literatura, en la poesía? Pues aparecen elementos naturales y elementos arquitectónicos. En cuanto a los elementos geográficos, aparece, ahí los cito, Picos Solares, aparece la península de la Magdalena, aparece Peñacabarga, la playa de los Peligros, la Horadada, la isla de Mouro, Puerto Chico y Cabo Mayor, que son los que más aparecen, también el Puntal y el río Cubas. Y aparecen también elementos arquitectónicos, como pueden ser, por ejemplo, el Palacio de la Magdalena, que es uno de los iconos del paisaje de la bahía, o aparece también la Grúa de Piedra. Hace muy poco tiempo, no era ni un mes, uno de los poetas ya maduros, pero de los últimos años de la poesía de Cantabria, como es Fernando Abascal, me mandó un poema dedicado a la bahía, a la Grúa de Piedra. ¿Y qué es lo que tratan de reflejar en la bahía de Santander los poetas? Pues en lugar, fundamentalmente, aparte de las descripciones más o menos físicas, poetizadas, hay que tener en cuenta que la bahía de Santander siempre se ha dicho que es una bahía que cambia de color en las distintas estaciones del año, pero incluso durante un día puede amanecer con un sol, llegar la niebla, agrisarse el día, etc. Cantan distintos momentos, distintas luces del día. Pero hay dos elementos que desencadenan la poesía de los poetas. Uno es, digamos, como que la reflexión, ahí lo pongo como meditación, alguien sentado frente a la bahía y que le provoca unas reflexiones sobre el paso del tiempo, la memoria. Y luego los otros dos aspectos son el de la despedida o el del regreso. Y en este sentido voy a citar dos poemas o tres de Hierro que utilizan la bahía como un símbolo de la despedida. Cuando Hierro, después de estar viviendo aquí los primeros años de su vida, decide irse a Madrid a buscarse la vida, por así decir, buscar un trabajo, pues escribe varios poemas que son de despedida. Pero más tarde vuelve a Santander y esos poemas se convierten en poemas de regreso. También los escribe así Manuel Barce. Hago ahí una referencia a la bahía, que es de todos los ciudadanos de Santander o de Cantabria, porque quien no viene del interior de la provincia y va a la bahía a verla. Hay tres poetas en concreto, no sé si habrá alguno más, que para ellos la bahía era una presencia constante, como es el caso de Manuel Barce. Él vivía al lado del Palacio Real, tenía una magnífica terraza que estaba justamente encima de la bahía. El caso de Luis Malo Macaya también vivió justamente encima de la bahía. Y el caso finalmente de Ángel Sopeña, que vivía en la calle Menchubel, frente al Palacio de Festivales, y para él el entorno de la bahía fue un entorno constante en su vida, constante por tanto en su memoria, y aparecía continuamente en su poesía. Cito ahí también que hay autores que, aún escribiendo sobre la bahía, lo dije, no aparece reflejado con sus nombres, y es el caso de Hierro principalmente, pero también algún otro. Y el caso de Concha Espina, la novela que citaba antes, Un valle en el mar, que aparece en la ciudad como Torremar, y es porque desde su casa de Méndez Núñez veía el mar y veía el monte. Y en cuanto a los poetas, pues yo creo que en todas las generaciones han aparecido poetas que la han abordado. El caso, por ejemplo, primero de Amós de Escalante, con uno de los poemas dedicados justamente a un rincón natural y conocido, como es el de La Horadada. Está ahí el poema. Antes de esto voy a citar dos referencias por si les interesa profundizar en ello, y yo creo que lo pueden conseguir. Esta relación de la poesía y de la bahía lo plasmó en un soporte de papel la Fundación Gerardo Diego. Yo tuve el privilegio de compartir dos de ellas. Una de ellas es este pequeño políptico que dedicó a José Hierro. Se abre pues como los mapas, los clásicos de las ciudades, y en él aparecen una serie de poemas con ilustraciones de José Hierro y que están dedicados a la bahía de Santander. Esto es una edición novenal que hizo la Fundación Gerardo Diego hace algunos años. Fue el número 2. El primer número tuve el placer de coordinarlo y tiene que ver con lo que estamos haciendo hoy. Es un desplegable y en este sentido es poemas de Gerardo Diego sobre la bahía. Y las fotografías son, algunas las vamos a ver, algunas son las que están en la revista que hoy se presenta,
y son fotografías de Pedro Palazuelos. De estos polípticos o de estos desplegables hay varios. Yo creo que todavía la Fundación tiene algunos. Si ustedes tienen interés, yo se los puedo proporcionar y si no, van a la Fundación Gerardo Diego y seguro se lo dan. Son preciosos. Hicieron un tercer desplegable en este sentido, también muy bonito, y es una guía literaria y artística en la que aparecían esculturas o monumentos dedicados a escritores de Cantabria de fuera, y aparecía la escultura, la fotografía de ellos y una pequeña biografía, tanto del autor, con la bibliografía correspondiente, como de los artistas que habían realizado esa exposición. Y finalmente, y esto es un poco el antecedente de lo que vamos a ver y que aparece resumido en la revista, este libro que se titula Desde la Bahía, que publicó la editorial Creática con las fotografías de Pedro Palazuelo. Son unas 40 o 50 fotografías y una selección de poemas de poetas que cantaron la bahía. Algunos son los que yo voy a citar ahora en esta pequeña intervención. Las fotografías son extraordinarias y los poemas ceñidos a esto. Son poetas, desde el primero de ellos, que es Amós de Escalante, que tienen ustedes en la pantalla, hasta poetas contemporáneos o más recientes, como pueden ser pues, los citados. Luis Miguel Malvacaya, Ángel Sopeña o Alberto Santamaría incluso. Y bueno, pues poemas como este de Amós de Escalante, que titula La Horadada, yo creo que ustedes lo leen bien. Barco de piedra con la piedra choca, reliquias van de mártires en él, déjales paso, abriéndose la roca, y está aún la roca del prodigio en pie. Hambriento mar te muerde y no te acaba, o de la patria fue rudo padrón, apágase la voz que te aclamaba, la honda piedad que te dio origen. No. Amós de Escalante, saben ustedes que fue el autor del famoso verso en un poema, Musa del Septentrión, Melancolía, que hace mucha referencia a este paisaje del norte y a esta poesía que se escribió, sobre todo la de posguerra, que era una poesía de tipo melancólico. José del Río Sainz, otro de los también poetas del mar, escribió muchísimos poemas, y este es un soneto, Regreso. Hace referencia justamente a lo que antes decía, el poeta o el escritor, el ciudadano que se va o el ciudadano que regresa. Otra vez, Santander, aquí me tienes, descansando en la paz de tu bahía. Dame para ponérmela en las sienes la corona de tu melancolía. El ancla ha echado en ti breves momentos, después de recorrer medio planeta. ¿A dónde los caprichos de los vientos llevarán de mi vida la veleta? Vengo a sentarme, lleno de fatiga, bajo la sombra de la puerta amiga que cobijó a los míos. Veneranda, quizá el camino tomaré de nuevo cuando vuelva a gritar, álzate y anda, el ansia aventurera que en mí llevo. Bueno, pues aquí aparece justamente esa constancia de la poesía del Septentrión que denominó así José de Río Sainz y que fuera de Cantabria se considera una especie como de seña de identidad de esta poesía. Por supuesto, Cabo Mayor es otro de los rincones naturales que aparecen en la poesía de los poetas de Cantabria, y Jesús Cancio, que cantó tanto a los pescadores, pues no podía dejar de cantar a la bahía de Santander. Aquí sí que está Dios y se le siente, aquí sí que está Dios en el paisaje, signo es de su poder el oleaje y eco de su mirada el sol poniente. Cada nave que pasa y gentilmente vira hacia el sur para rendir su viaje, nos parece un saludo, un homenaje a este trono de Dios resplandeciente. Cabo Mayor, que en el ocaso brillas con el fulgor de auroras boreales, qué terror debe dar en tus orillas, sin más luz que tu faro de señales, ese loco rodar millas y millas de las dunas galernas, de las duras galernas invernales. Por supuesto, Gerardo Diego, muchísimos poemas. En este políptico, en este desplegable, vienen muchísimos de ellos, dedicado uno a la península del Camello, pero voy a leer a Puerto Chico, tiene 2 poemas dedicados al menos. Muchos de ellos aparecen en el libro Santander, mi cuna y mi palabra, pero yo creo que de todos ellos, este otro, La isla de Mouro, dedicado a Julio Maruri, pero este otro, dedicado a Gerardo de Alvear, el pintor de la bahía, yo creo que es de los más conocidos y me parece que es el que voy a leer, me parece más representativo. Cristal feliz de mi niñez huraña, mi clásica y romántica bahía, consuelo de hermosura y geografía, bella entre bellas del harén de España.
La luna sus 1000 lunas en ti baña, tu pleamar, qué amor de cada día, y te rinden reflejo y pleitesía montañas, cielo y luz de la montaña. Mi alma todas tus horas, una a una, sabe y distingue y nombra y encadena. De mi vivir errante fuiste cuna nodriza, y de mis sueños madre plena. La muerte, madre mía, a ti me una, agua en tu agua, arena en tu arena. A la playa de los locos, de los peligros. La playa de los peligros para los poetas de posguerra, y hablo fundamentalmente de José Hierro, José Luis Hidalgo y Julio Maruri, fue uno de los referentes. José Hierro siempre hace referencia, lo recuerda, a ese rincón, a la playa de los peligros, también al Puntal. Y hay incluso fotografías realizadas por Manolo Arce, justamente de esas reuniones en la playa de los peligros. José Hierro, muchísimos poemas. Este es uno de los pocos que aparece un nombre. Hubo unas jornadas, un congreso, una semana en la UIM, un curso dedicado a José Hierro este último verano, en septiembre en concreto, y se habló de que no encontró nadie poemas de José Hierro que apareciera Santander en el título. Aparecen 4 o 5, como aquí, Playa de la Magdalena, El Puntal, Puerto Chico, pero en general el nombre de Santander no aparece en ningún poema. Y sin embargo, claramente se ve en su poesía que es Santander. No solamente eso, sino también aquí, por ejemplo, El Viento. Hay poemas que están dedicados al viento sur. Todos sabemos, los que vivimos aquí en Santander, la importancia que tiene, lo que significa desde el punto de vista psicológico la bahía de Santander. Bueno, pues este viento de José Hierro: no me arrebata el viento que galopa alzando remolinos en la arena, no me arrebata cuando loco suena, rompe las nubes y las aguas topa. Éramos 5 los piratas, copa de aventura que el viento ya no llena, patache en aguas de la Magdalena que abordábamos siempre por la popa. Aquel velero daba cada día su lona al viento de la fantasía, frente a la calma de las playas solas. Y ante el viento del sur que se desata, ruego por nuestras almas de pirata a las divinidades de las olas. El viento sur, muchos poemas de Hierro hacen referencia a esto. Hablaba antes de el mar como símbolo del regreso o símbolo de la despedida. Este es un poema, luego leeremos el contrario, Despedida del mar. Por cierto, muchos de los poemas de Hierro o de Gerardo Diego son poemas de circunstancias que no están incluidos en un libro. Hay otros, en el caso de José Hierro, que sí están. Este, por ejemplo, aparece en el libro Tierras y nosotros, el primer libro de Hierro, que es el libro más autobiográfico, yo creo, suyo, aunque siempre en su poesía había mucha autobiografía. Por más que intente al despedirme guardarte entero en mi recinto de soledad, por más que quiera beber tus ojos infinitos, tus largas tardes plateadas, tu vasto gesto gris y frío, sé que al volver a tus orillas nos sentiremos muy distintos. Nunca jamás volveré a verte con estos ojos que hoy te miro. Este perfume de manzanas, ¿de dónde viene? Oh sueño mío, mar mío, fúndeme, despójame de mi carne, de mi vestido mortal. Olvídame en la arena y sea yo también un lujo más, un caudal de agua serena que vuelve a ti, a su salino nacimiento, a vivir tu vida como el más triste de los ríos. Ramos frescos de espuma, barcas soñolientas y vagas, niños rebañando la miel poniente del sol. Qué nuevo y fresco y limpio el mundo, nace cada día del mar, recorre los caminos que rodean mi alma y corre a esconderse bajo el sombrío, lúgubre aceite de la noche, vuelve a su origen y principio. Y que ahora tenga que dejarte para emprender otro camino, por más que intente al despedirme llevar tu imagen, mar, conmigo, por más que quiera traspasarte, fijarte exacto en mis sentidos, por más que busque tus cadenas para negarme a mi destino, yo sé que pronto estaré rota tu malla gris de tenues hilos. Nunca jamás volveré a verte con estos ojos que hoy te miro. Es un poema que habla claramente de la despedida. Se va a Madrid, deja la memoria, deja los amigos, pero sobre todo es un poema de nostalgia y ese deseo de volver. Es un poema del paso del tiempo, cuando dice claramente, es uno de los temas de los poetas, cuando vuelva ya no te veré con estos ojos, ya seré otra persona. Y ahora
de este mismo poeta, Llegada al mar. Cuando salí de ti, a mí mismo me prometí que volvería. Y he vuelto. Quiebro con mis piernas tu serena cristalería. Es como ahondar en los principios, como embriagarse con la vida, como sentir crecer muy hondo un árbol de hojas amarillas y enloquecer con el sabor de sus frutas más encendidas, como sentirse con las manos en flor, palpando la alegría, como escuchar el grave acorde de la resaca y de la brisa. Cuando salí de ti, a mí mismo me prometí que volvería. Era en otoño, y en otoño llego otra vez a tus orillas. De entre tus ondas el otoño nace más bello cada día. Y ahora que yo pensaba en ti constantemente, que creía, las montañas que te rodean tienen hogueras encendidas. Y ahora que yo quería hablarte, saturarme de tu alegría, eres un pájaro de niebla que picotea mis mejillas. Y ahora que yo quería darte toda mi sangre, que quería, qué bello mar morir en ti cuando no pueda con mi vida. Como ven aquí, esta bahía, con esas montañas al fondo que tantos han contado y que tantos han pintado, claramente es la bahía de Santander. Y otro poeta, y ya me van a quedar un par de ellos, me parece, Ángel Sopeña, que digo, nació y vivió en la calle Menchubel, pues para él la bahía es constante en sus poemas. Y el viento sur, pues una de las referencias constantes también de Santander. Viene el viento del sur, lloverá despacio en la bahía y una nube pintará las playas de tus sueños. Hablo de la ciudad que sobrevivió a la muerte, al incendio, al mar que agrieta la muralla del muelle. Y están azules los recuerdos, las lágrimas, aquel olor a la vaquería que llevaba al mar, libres las sales por el aire, también la orilla del verano, la quilla oculta del verano, del velero que fondea junto a la arena. Y qué hermosa fue la realidad, el color del agua, la voz del que se fue para siempre. Ahora lloverá dulcemente sobre la isla y yo estaré lejos, soñando, pensando en los barcos que vuelven al puerto y el deseo de ser el alma escondida en el nombre, qué destino sin ti. Bajamar. Ya no voy a leer ese, uno breve de Hidalgo, que tiene mucho que ver con un poema, una fotografía de Pedro Palazuelos. Al fondo montes grises, delante la pizarra del mar plano y cerrado sin olas ni color. Y este barco que dentro de la tarde tan triste pone su panza enorme de hierros y carbón. Luis Malmacaya vivió justamente encima de la bahía de Santander y le dedica este soneto. No es un soneto. De tus pleamares a mis bajamares juegan las estaciones cada día. Cerco de sueño en ciernes todavía a quien fui de tus ojos estelares. Ah, mi niñez en ti preconcebida, este vaivén de versos circulares. Siempre rendido a ti de tus altares, caigo llorando en plata, oh mi bahía. Algas, gaviotas, todo en ti presente, mi modo de verte se resiente, y no me queda más alternativa que creerte, saberme y descreerme. A un mismo tiempo en la palabra inerme, donde aún tu belleza me cautiva. Toda tú eres ribera de mi sueño, de mí eres dueña y de ti soy dueño. Finalmente voy a acabar con un poema de Maribel Fernández Garrido, también de las últimas generaciones poéticas, para indicar cómo puede ser un poema universal, pero es un poema dedicado al Noray. Esa figura, hablaba antes de las arquitecturas que aparecen en una bahía, en Santander, en el Palacio de la Magdalena, puede aparecer Peñacabarga al fondo, enfrente, o la Grúa de Piedra, pero este es un poema dedicado de un modo muy humilde a un Noray. Ahí están, ahí viven los norais, con su costra perenne de caldero antiguo o corazón usado, a 38 pasos de poeta exactamente unos de otros. Los marineros piensan que sirven para amarrar sus años navegables, sus fraguas de sustento, y son en realidad remaches que aseguran el borde de la tierra en su vértigo de agua. Y ya finalmente, pues si lo consigo encontrar, sería la idea de sería un recorrido por esas imágenes que han cantado los poetas. Son las imágenes de Pedro Palazuelos, una parte de las que aparecen aquí en el libro.
Por lo general son paisajes deshabitados, en algún caso esta imagen y alguna más con los pescadores, pero son imágenes que identifican claramente la bahía, distintas épocas del año, distintas luces. Este libro al que me refiero, Desde la bahía, que editó Creática, las fotografías son el valor más importante, el diseño es una maravilla, quizá estuvo más perjudicada la poesía porque eligieron una letra para los poemas muy bonita, muy fina, pero de tamaño pequeño y, en fin, encierra una cierta dificultad para leer, pero estéticamente el libro es una maravilla con estas fotos. Este es el poema, hay un poema de José Luis Hidalgo que habla, no es el que habla un poco de cómo surge el mar entre las casas, y este es un ejemplo un poco de esto, ¿no? Que uno está por la zona del Alto a lo mejor y entre las casas se asoma la bahía. Le dije a Pedro Palazuelos que viniese, pero había pasado una mala noche, se encontraba un poco confuso y pidió disculpas de no poder venir, pero hubiera estado bien que les hubiera comentado él. Hay algunas fotos que parecen acuarelas, es de una sutileza increíble. Esta es un poco sería el hombre, la metáfora del poeta reflexivo, meditativo frente a la bahía, frente al que está paseando. Algún poeta contemporáneo de los jóvenes ha escrito poemas sobre la bahía, pero no sobre la bahía, digamos, más como elemento natural, turístico, paisajístico, sino fijándose en lo que aparece aquí al fondo, ¿no? Una bahía más industrial. ¿Es la hora? Bueno, pues en principio esto sería una representación para no poner más. Yo digo que poetas hay muchos más que escribieron, Manolo Arce, etcétera, cada uno con una perspectiva. Incluso ha habido poetas que han cantado o han escrito sobre la bahía con prosas poéticas en lugar de poesía en verso, en prosa. Carlos Alcorta, por ejemplo, tiene uno sobre el río Cubas, que es una prosa poética, también es otra forma de expresión poética. Y en principio, pues nada más. Lo que les he dicho, si alguno de ustedes tiene interés en estos desplegables o políticos de la Fundación Gerardo Diego, yo creo que se publicaron 4, hay otros de José Luis Hidalgo, pero los que tienen más que ver con la bahía son el de Gerardo Diego y el de José Hierro. Y gracias. Para mí va a ser un placer afectivo, sentimental, que después de mi intervención venga Aníbal, que fuimos compañeros de facultad. No, viene Rayo. Rayo. Bueno, es que como hubo un cambio, estaba mirándote y no sabía el orden que venía. Sí. Después, en el orden.